Kallid kaasmaalased üle Eesti! Aeg, lennades linnutiivul, annab märku, et üks aasta on taas kohe lõppemas, et tulla saaks järgmine aasta 2022. Lõppev aasta ei ole olnud kindlasti kerge paljudele. Näiliselt on koronaviiruse süül tekkinud majanduslikke raskusi väga paljudel ettevõtetel ja töötajatel. Väga palju on inimesed kannatanud energiahindade hüppelise tõusu tõttu. Kütuse ja elektrihinnad on löönud pea kõik inimesi ja poliitikute ülesanne peaks olema nende probleemidega esimeses järjekorras tegelemine. Paraku ei ole ma näinud, et näiteks Euroopa Liit või Eesti valitsus oleks tõsiselt suhtunud nendesse probleemidesse. Küll aga olen ma näinud palju ülbust ja üleolevat suhtumist tuhandete Eesti inimeste muredesse. Täpselt sarnaselt on kahjuks suhtunud ka Euroopa Liidu juhtkond. Kasvav inflatsioon, hinnatõusud energeetikas ja majanduslikud raskused on olnud omased kõikidele Euroopa Liidu liikmesriikidele. Kahjuks on reaalsust eiranud nii Euroopa Komisjon kui ka suurem osa Euroopa Parlamendist, kui mitte arvestada siinkõnelejat koos oma konservatiivses kolleegidega. Me oleme korduvalt juhtinud Euroopa Komisjoni tähelepanu asjaolule, et nõnda nimetatud rohepöörde hinnaks on aina suuremad hinnatõusud energeetikas, mille peavad kinni maksma meie ettevõtjad ja tarbijad. Kahjuks ei ole antud olukorda piisavalt tõsiselt suhtutud. Mina ja minu kolleegid Euroopa Parlamendis oleme pidevalt rõhutanud, et eesmärk omaette ei saa ega peagi olema CO2 neutraalsus, vaid kliimapoliitikat tuleb vaadata kompaktselt lähtudes realistlikust maailmast, mitte utoopilistest soovunelematest. Meie peamine eesmärk peab olema liikmesriikide energeetiline sõltumatus ja võimekus tagada võimalikult soodsat hinda elektrile ja kütusele. See on üks osa meie inimeste heaolust ja riiklikust julgeolekust. Just nimelt julgeolek on teine oluline teema, mis on tõusnud üheks suuremaks mureks just aasta teises pooles. Venemaa kasvav agressiivsus, Euroopa riikide pehmus ja Ameerika Ühendriikide tähelepanu suundumine eelkõige Hiina tegevusele peab panema ka meid tõsiselt mõtlema, et kas me oleme piisavalt töötanud meie julgeoleku tagamiseks. Kas on midagi, mida me saaksime rohkem teha? Paslik on meelde tuletada, et näiteks möödunud aastal investeeris Eesti tänu konservatiivide jõulisele survele rannakaitse võimekuse tõstmisse. Konservatiivid rõhutasid ka meie õhutõrje võimekuse parandamise vajalikust, kuid need küsimused takerdusid taas tavapäraselt poliitilistesse vaidlustesse, mis on saanud takistuseks paljudel kordadel. Kahjuks on nii Eestile kui paljudele teistele riikidele omane, et üritatakse leida põhjendust, miks midagi teha ei saa. Selmet leida võimalusi, kuidas ellu viia vajalike reforme ja investeeringuid, kas või meie riigikaitsesse. Me peame igapäevaselt meeles hoidma, et oma riiklus ja võimalus elada omal maal paneb meile kõigile kohustuse töötada järjepidevalt selle hoidmise nimel. Vabadus ei ole midagi enesest mõistetavalt, vaid vabaduse nimel tuleb ka võidelda. Samas ei taga riigikaitset ja julgeolekut, vaid rauas tehnika ja relvad, vaid eelkõige teevad seda inimesed, meie inimesed. Iga üks meist on oluline, et parandada Eesti elu ja tagada meie riigi püsimine. Kuid kas riik on ka poliitilisel tasemel väärikalt suhtunud igasse Eesti inimesesse? Kas on õige olnud valladele Eestile hindamatu väärtusega politseinike, päästetöötajaid või elukutselisi sõjaväelasi, kes on aastaid oma elu ja tervisega riskides taganud meie julgeolekut, kuna nad pole soovinud end lihtsalt vaktsineerida? Mis sõnumis annab Eesti inimestele, kui me heidame niivõrd üleolevalt üle parda meile vajalik inimesi? Kas see tõstab eestlaste kaitsetahet ja ühtekuuluvust? Kahjuks mitte. Nii Eestis kui Euroopas on iseloomustavaks sõnaks olnud paanika. Paanika viiruse pärast, milles võisime põhjendatult hirmu tunda möödunud aasta alguses, kui me ei teadnud sellest viirusest veel midagi. Tänaseks me aga teame, et suremus viirusesse on madal ja valdav enamus inimestest põeb selle läbi kergete sümptomitega. Kuid samas me peame hoolt kandma ka nende eest, kes on riskigrupis. Selleks on meil vaja investeerida tervishoiusüsteemi tugevdamisse ja meditsiinipersonali suurendamisse. Kui palju on Eesti arste, kes töötavad välismaal ja keda me peaksime püüdma tagasi tuua kodumaale? Kas Eesti on selle nimel pingutanud? Kahjuks ei. Mina usun, et Eesti suudab selles segases maailmas säilitada kainet mõistust ja praktilist meelelaadi. Ratsionaalsus ja kahejalaga maapeal olek on alati olnud iseloomulik eestlastele. Seega säilitame seda ka tänases olukorras, kus maailm on turbulentne ja meie peame ühiselt seisma Eesti heaolu nimel. Ma soovin teile kõigile kaunist aastavahetust, armastust pereringi ja ikka helget pilku vaadates uude aastasse. Üheskoos me teeme Eesti veelgi paremaks ja tugevamaks.